شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin, jamaah maghrib yang insyaallah dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengannya kita banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat, atas karunia yang Allah berikan kepada kita, baik itu nikmat keimanan, nikmat keislaman, dan di antara nikmat yang sangat besar dalam menjalani kehidupan ini, itu yang harus kita jaga adalah as-sihhatu wal farah, nikmat kesehatan dan nikmat waktu luang. Terkadang kita punya iman, terkadang punya kita keislaman, namun pada hakikatnya itu sangatlah kita butuhkan dalam kehidupan dunia ini. Kemudian salam dan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah Nabi yang menjadi qudwatun hasanah di atas muka bumi ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita selalu taufik, memberikan kita selalu kesehatan agar kita selalu menjalani kehidupan ini dengan kesabaran. Baik jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena lampunya telah padam dan kitabnya tidak bisa dibaca. Ya. Mau diapa ini jemaah? Oh iya, mau dikasih lampu, mau dikasih penerangan. Ya bisa juga, karena tidak bisa dilihat. Ya mungkin ditaruh kah di mana? Bisa taruh di mana? Kenapa gensetnya? Matikan lampu sebagian toh. Matikan lampunya sebagian. Iya, tidak mampu. Ah, itu nyala. Matikan lampu WC situ. Matikan lampu toilet di situ saja. Ah, matikan lampu sebagian. Matikan, anak-anak. Ah, cepat. Matikan lampu sebagian. Di toilet. Sudah, mungkin bagus ini. Insyaallah. Bisa mungkin dikasih mati yang lain. Nah, sudah cukup mungkin ya, sudah bagus ya. Insyaallah taala. Baik. Maka dari itu kita kembali kepada pembahasan kita. Tidak ada lagi kendala, karena dalam suatu pembelajaran, dalam satu menuntut ilmu, pasti ada-ada saja suatu halangan yang bisa membuat kita semangatnya itu menurun ya, terkadang dari rumah itu full ya semangatnya, cuma ala kulli hal ya, kita dalam keadaan ada sedikit gangguan, dan gangguan ini tidaklah membahayakan jiwa kita, namun hanya semangat kita terkadang menurun. Baik, maka di sini disebutkan fis siwaki was sunanil fitratih, siwak atau sikat gigi dan sunnah-sunnah fitrah. Iya, masya Allah ya. Jadi pembahasan malam ini adalah tentang siwak, kemudian sunnah-sunnah fitrah. Jadi ada sunnah-sunnah yang fitrah, sunnah yang hakikatnya itu mustahab, diperintahkan untuk kita melakukannya. Wa fihi iddatul masail, wa fihi iddatul masail, di dalamnya ada beberapa permasalahan atau pembahasan. Maka di sini sebutkan as-siwaku huwal isti'malul 'udun aw nahwu fil asnani aw al-lisati. Maka di sini disebutkan as-siwak. Nah, siwak ini adalah al-isti'mal, alat ya, dia adalah alat untuk apa? Dia itu dari udun. Apa kalau udun? Ranting. Nah, ranting kayu. Dia itu terbuat dari ranting kayu. Iya. Kalau ada yang mau bersiwak pakai besi, masuk tidak? Nah, tidak masuk. Kecuali mau pegangannya nanti akan semakna dengannya. Aunahu, atau yang semisal dengannya. Iya, berarti boleh kita memakai yang sejenis dengan siwak, yang sejenis dengan siwak. Fi asnani, pada sinun, pada gigi kita. Nah, jadi itu sunnah-sunnahnya. Kemudian siwak ini adalah alat untuk kita gunakan. Dia terbuat dari kayu atau yang semisal dengan kayu. Nah, maka lahirlah sekarang ini di zaman, di akhir zaman kita ini, itu seperti apa? Sikat gigi. Sikat gigi itu terbuat dari apa? Ada yang besi, ada yang plastik, ada yang damar, apalagi itu. Pokoknya dia bisa itu membersihkan pada al-asnan, itu gigi. Kemudian al-lithati, kemudian gusi. Nah, itu kegunaannya sebenarnya sikat gigi. Karena terkadang ada gusi kita yang kotor, di atasnya, ke bawahnya lagi gigi kita, maka ini yang digunakan. Maka di sini sebutkan li izalati ma ya'liku bihima minal at'amati warrawaihi. Dan ini kegunaannya adalah li izalati, untuk membersihkan apa yang menempel atau apa yang mengikut atau apa yang terikat dengannya itu, biha, bihima, dengan apa, dari al-at'amati, dari makanan. Jadi itu asalnya didatangkan siwak dan sikat gigi atau yang semisal dengannya. Maka itu kegunaannya mengangkat kotoran dari sisa-sisa makanan pada gigi kita, warrawaihi, dan baunya. Nah, itu gunanya sikat gigi. Nah, jadi orang dirutinkan sikat giginya, maka yang pertama itu menghilangkan apa yang menempel pada gigi kita, kemudian bau yang ada pada mulut kita. Nah, itulah sikat gigi. Nah, maka datanglah satu permasalahan, al-mas'alatul ula, hukmuhu, hukumnya. Maka disebutkan di sini as-siwaku masnunun fi jami'il awqati. Masyaallah. Sikat gigi atau bersiwak itu pada semua waktu. ya pada semua waktu. Ini ikhtiaratnya pada penulis. Ini penulis yang mengatakannya. Sampai di sini disebutkan hatta sha'imi law tasawwaku fi halin siyamihi fala ba'sa bidzalika sawa'un kana awwalan nahar aw akhir. Maka di sini disebutkan hingga orang yang berpuasa kemudian tidak mengapa baginya dia bersiwak pada setiap keadaan dia siyamihi fala ba'sa bidzalika, maka tidak mengapa dia bersiwak, maka tidak mengapa dia bersiwak. Maka ini yang dikatakan bahwasanya kita bersikat gigi itu diperintahkan pada setiap waktu. Nah, datanglah satu permasalahan ketika seseorang dalam siang hari. Hah? Kenapa bisa boleh? Hah? Ya karena ada sebagian ulama memakruhkan bersikat gigi di siang hari. Iya, sampai tenggelam matahari, waktu di sore hari. Nah, ada itu disebutkan bahwasanya itu di sore hari dimakruhkan. Adapun di siang hari itu dibolehkan. Ya, jadi kalau pendapat para ulama di situ memang ada khilaf. Ada yang mengatakan di siang hari sampai dengan di sore hari itu yukrahu, itu dia dimakruhkan. Dimakruhkan untuk bersikat gigi. Bahkan terjatuh ke dalam hal yang diharamkan ketika dia bersikat gigi. Kira-kira kenapa bisa diharamkan? Kenapa bisa haram? Karena ketika dia sikat gigi ditelan sikat giginya. Nah, ini tidak boleh. Ya, jangan. Nah, itu menjadi haram, bahkan batal puasanya. Ya, jangan ditelan, apalagi kayu siwak. Nah, itu kan kayu siwak agak panjang, nah, jangan disisahkan sedikit. Ya, dipakai saja bersiwak. Nah, maka di sini sebutkan ini pengarang memberikan suatu penjelasan bahwasanya hatta sa' itu dia juga tidak mengapa untuk bersiwak. Nah, itu dia, masya Allah. Pada halin siyamihi fala ba'sa bidzalika sawa'an kana awwalan nahar aw akhir. Kenapa penulis mendatangkan perkataan ini? Karena ada sebagian ulama memakruhkan pada sore hari. Nah, itulah dia. Iya, waktu duna akhir. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menganjurkan secara mutlak, tarkiban mutlakon, tanpa memberikan batasan waktu tertentu. Duna akhir, tanpa batasan waktu tertentu. Masya Allah, ya. Karena Nabi SAW itu memerintahkan kita untuk bersiwak tanpa tidak ada ikatan waktunya. Maka di sini disebutkan haitsu, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam as-siwaku matharatun lil fahmi mardatun li rabbih. Masyaallah, ya. Siwak itu adalah membersihkan lil fahmi, membersihkan mulut kita. Kemudian mardatun li rabbih, kemudian mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi bapak-bapak itu rajin-rajin bersiwak, dan dibatalkan illat tersebut dengan hadis ini bahwasanya orang yang mengatakan yukrahu bisiwaki min awalin nahar, inilah dia hadisnya, bahwasanya orang yang memakruhkan untuk bersikat gigi pada siang hari itu dibatalkan oleh dalil ini. Kenapa? Nah, mari kita dengar artinya. Maka di sini sebutkan laula an asyaqqa ala ummati seandainya an asyaqqah, saya itu tidak memberatkan ala ummati, pada umatku, la amartahum bisiwaki inda kulli salatin, maka saya akan memerintahkan mereka untuk bersiwak setiap kali menunaikan salat. Ya, makanya ya ada satu jamaah itu ya lebih dikala kita yang menjalankan sunnah sebenarnya. Dia hari-hari ngantongi siwak, ngantongi kayu. Ya, harganya kayu siwak itu cuma 15.000. Iya kan? Cuma 15.000. Ini sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikat gigi. Iya. Biasa terkadang orang tidak mau sikat gigi ketika dia sudah makan. Setelah makan ya tidak mau lagi makan. Ya makan saja, setelah makan sikat gigi lagi. Ya susah kamu mah. Jangan dikasih susah. Iya, sama di kampung dulu itu, di kampungnya istri, nah, kalau dia sudah makan sahur itu kemudian sikat gigi, ya tidak mau lagi minum kopi, tidak mau lagi minum teh, ya tidak mau lagi minum ini makan ini, padahal sudah panjang waktu, sudah masih ada waktu yang panjang. Iya, orang di sana itu makan jam 4, ya sampai setengah 4 lagi, ada yang bahkan jam 3. Kemudian setelah makan sahur jam 3 tidur kembali. Iya, karena selama dia tunggu subuh. Iya, makanya dua azan yang kita kenal dalam syariat Islam, azannya Bilal dan nah, itu dia. Ketika Bilal radhiyallahu taala anhu azan, maka kita masih bisa makan. Iya, sampai diriwayatkan antara azannya Bilal dan Ummil Maktum itu 40 ayat. Iya, berarti ada setengah lembar atau satu halaman. Nah, itu kalau kita siwak setelah setiap kali ketika dia menunaikan salat. Nah, itulah dia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Namun terkadang kan kita manusia. Iya. Terkadang lupa untuk sikat gigi. Ya, apalagi ketika bangun tidur, nah, itu bahkan wajib sebenarnya. Bangun tidur, sikat gigi. Nanti akan datang pembahasannya. Bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu setiap kali hendak ingin salat, maka beliau itu bersiwak. Kita tidak. Setiap kali kita hendak ingin salat, nah, maka kita banyak kerjaan. Ya, itu kita bedanya. Iya, banyak menghayal. Iya, pekerjaan terkadang banyak sekali menumpuk. Bukan kita menunaikan ibadah-ibadah yang disunnahkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahasan selanjutnya al-mas'alatu tsaniyatu mata yata'aqqidah. Kapan itu ditekankan? Ah, ini dia. Ada penegasan di sini. Yata'akkad atau yata'akkadu, kapan itu ditegaskan dalam pembahasan ini, pembahasan tentang siwak. Maka di sini sebutkan wa yata'akkadu indal wudu'i. Nah, ini dia, masya Allah ya. Karena setiap kali kita itu terbangun dari tempat pembaringan kita, minan naum, al ibtibahu minan naumi, terbangun dari tempat tidur kita. Iya, karena kenapa saya mengatakan wajib? Disebabkan karena itu bisa mengganggu tetangga kita, tetangga kiri kanan kita ketika salat subuh. Iya, apalagi yang tidak pernah salat subuh. Iya, tidak mungkin sikat gigi jamaah. Iya, paling dia sikat gigi. Ada itu anak-anak biasa diajarkan apa lagunya itu di TK. Siapa yang hafal di sini bapak-bapak? Lagu di TK itu. Ya, bangun tidur ku terus mandi, kemudian jangan lupa menggosok gigi, kemudian dia lupa salat subuh. Iya tuh, Ya, coba dia bangun tidur ku terus mandi, kemudian tak lupa menggosok gigi, kemudian salat subuh. Harusnya begitu liriknya. Iya. Itu diajarkan kita untuk senantiasa mengingat bahwasanya al-imtibahu minan naum itu dianjurkan untuk bersiwak, untuk sikat gigi. Iya, karena di antara kesehatan itu juga kesehatan gigi, kesehatan gusi itu ditekankan untuk bersiwak. Ya, kita ditekankan untuk bersiwak. Kemudian wa inda taghyiru raihatul fami. Ketika at-taghyiru berubahnya apa? Raih, bau. Nah, ini apalagi orang yang kerja kantoran, orang kerja di kantor bebak sana, kantor bebak ada ya, saling kang di bebak itu kan baunya memang bau ikan lah. Tapi kalau kita bercerita, iya, dia namanya dulu bau kayak itu, siwak lagi. Kita disunahkan untuk itu. Ketika berubah bau mulut kita, maka kita untuk disunahkan apa? Bersiwak. Nah itu. Makanya ini salah satu siwak itu tidak membatalkan puasa. Maka di dalam Mazhab Syafi'iyah disebutkan bahwasanya yang termasuk tidak membatalkan puasa adalah siwak. Iya, kecuali pengharum mulut. Tahu pengharum mulut? Ada yang tidak diterima qadanya atau fidyahnya. Tidak diterima itu. Yang diterima itu sesuai yang apa kita makan. Kalau yang kita makan itu lengkap, iya, maka itu yang dihitung oleh syariat. Ya, maka jangan, iya, saya ini hanya mengqada, saya hanya bayar fidyah, saya hanya memberikan fakir miskin, iya, seadanya saja. Ada nasinya, iya, ada ikannya, selesai. Nah, itu tidak dihitung. Sebelum bersiwak kita lakukan apa? Iya, ketika kita membaca Al-Quran, yang pertama dengan siwak, kemudian yang kedua berwudu, kemudian yang ketiga menghadap kiblat. Ini yang paling afdolnya dalam membaca Al-Quran, yang paling ya, karena setiap kebaikan, setiap kejelekan, apalagi kebaikan, itu ada yang paling afdolnya. Seperti kita berbicara tentang haji itu kan rukunnya ada 5, bahkan ada yang mengatakan 6. Yang paling terakhir adalah apa? Tertib. Nah, itu tertib. Yang paling afdolnya apa? Beda arafahnya. Iya, ada yang 9, ada yang 10. Ya, yang tidak afdolnya apa? Yang tidak berpuasa. Ya, yang berpuasa dari 1 Dzulhijjah sampai 9 sampai 9 Dzulhijjah, maka itu yang mendapatkan semuanya. Iya. Maka itu yang akan mendapatkan semuanya. Maka ketika kita membaca Al-Qur'an, maka sama dengan ketika kita mau melamar. Ini kebaikan besar. Tungkahul mar'atu li'arba. Nikahilah wanita itu karena 4. Yang pertama li jamaliha, karena apanya? Kecantikannya. Kemudian walihasabiha, kemudian apanya? Nasabnya. Kemudian walimaliha, kemudian apanya? Hartanya. Kemudian yang keempat walidiniha, farfat bizatid din taribat yadaka. Jika engkau ingin selamat, maka pilihlah apanya? Agamanya. Ini kebaikan besar. Ketika kita melamar, maka yang dilihat apanya? Agamanya. Min alamati sa'adati fid dunya wal akhirah al-imra'atin salihah. Di antara tanda keberhasilan di dunia dan di akhirat adalah memiliki apa? Iya, istri yang saleh. Ya, bagaimana yang tidak memiliki istri? Iya, kasih soleh dirita. Ya, itu kuncinya. Banyak sekali. Ya, kenapa biasa ada istilah itu datang? Ya, saya yang mau kawin lagi. Ya, ada mengatakan bahwasanya kalau saya diizinkan kawin lagi, maka Anda akan masuk surga. Iya. Mana hadisnya? Tidak ada hadisnya ini. Iya. Ini kita tanya ibu-ibu ini, tidak ada hadisnya itu, Bu. Iya, jangan kita mau diano. Tapi kalau secara umum, secara nas ada. Iya, secara umum dan secara nasnya ada. Bahwasanya di dalam hadis riwayat Bukhari, bahkan di dalam muttafaqun alaih disebutkan bahwasanya idza sallati imra'atu khamsaha wa shamat shahraha wa hafadat farjaha wa ata'at zawjaha udkhilil jannati min ayyi abwabil jannati syi'ti. Jika perempuan menjaga salat 5 waktunya, kemudian yang kedua, menjaga puasa Ramadannya, kemudian yang ketiga, menjaga kehormatannya, kemudian yang keempat, mentaati suaminya, dikatakan kepadanya, masuklah engkau ke dalam surga dari pintu mana yang engkau sukai. Inilah dalil taati suami. Ya, jangan bilang ini bisa. Ya itu terus, yang lain kayak itu tidak. Jangan seperti itu. Ya, seorang perempuan ketika suaminya mengatakan ini, maka dia tidak boleh mengatakan itu. Nah, itulah. Maka diantara tanda keberhasilan seseorang itu memiliki apa? Dan bagaimana mendapatkannya? Maka seorang suami dia juga harus menjadi soleh. Jangan istrinya yang soleh, baru kita yang salah. Maka ini yang tidak dibolehkan. Kemudian wa inda salati, maka setiap ketika melakukan salat, wa kadza inda dukhulil masjidil manzili. Masyaallah, ya, ini yang selalu itikaf grup. Ya, bagi yang berminat mau beli siwak, maka kami sediakan. Ya, itu suatu ladang pahala. Ya, ini siwak sama dengan jenggok jemaah. Ini kita tidak terlalu repot, tidak terlalu capek, kita sudah dapat pahala. Iya. Siwak ini tidak terlalu berat, kita bawa kemana-mana, bahkan kita bisa kasih masuk di dompet. Iya, laki-laki perempuan ini yang hadir di majelis ini, maka nanti pekan depan dibawa siwaknya. Iya, paling tidak nahuhu, apa yang semisalnya, paling tidak sikat gigi lah. Ya, kita menjaga sesama kaum muslimin, maksudnya ya jaga tetangganya, apalagi bercerita baku depan. Ya, jangan ganggu tetangganya dengan bau yang tak sedap. Iya, tidak mau Naji itu bilang. Iya, cuma kita itu orang Makassar, ya, tinggi sirita dan tinggi paceta. Nah, itulah dia. Ketika dia juga masuk ke dalam rumah. Nah, ini tadi saya mengatakan ketika masuk rumah, li hadis Miqdami ibn dakhul fil baiti itu bisiwaki. Ini istrinya yang mengatakan jamaah. Ketika dia masuk ke dalam rumahnya, maka sebelum dia memasukinya pintunya, maka dia terlebih dahulu untuk bersiwak. Ini yang sudah menikah. Praktekkan ini. Ini akan menjadi romantisme dalam kehidupan rumah tangga. Orang yang bau harumnya mulutnya ketika berjumpa dengan istrinya, maka akan menarik suatu perkara. Iya, tidak tahu perkara apa yang didatangkan. Yang jelas perkara kebaikan. Coba orang yang ketika masuk ke dalam rumahnya, yang pertama baunya tak sedap. Iya. Kemudian yang kedua bau Allah. Iya. Kemudian yang kedua, ketiga bau roh. Bau rokok ini, ya, apalagi kalurus suriah, gudang garang, besar rumami, bauna. Iya, kalau kita di dekatnya itu, makanya lebih berat itu perokok pasif dan perokok aktif. Ya, pasif itu kita langsung yang menghirup udaranya, asapnya. Kalau perokok aktif, ya setelah dia isap dia kasih buang keluar. Iya, katanya dia mau menikah. Ya disuruh perintahkan badannya. Iya, karena kenapa? Kalau kita masuk ke dalam rumah itu berbeda lagi peristiwa. Iya. Makanya guru kami selalu dulu menasihatkan, ketika Anda sudah berkeluarga, maka pilihlah paling tidak rumah yang ada pekerangannya sedikit. Paling tidak rumah yang lapang, biarpun kecil, yang penting pekerangannya luas. Ya tidak, yang penting kecil dah. Yang penting kita bisa hidup di dalam. Iya, karena kenapa? Ada sunnah yang diperintahkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi kaum perempuan. Iya, ketika perempuan di rumahnya, maka dia disunnahkan untuk berdandan sebelum suaminya pulang dari rumah. Ya kalau kita tinggal sama mertua, tinggal sama kedua orang tua, tidak mungkin istri kita itu berdandan, tidak mau malu dia jamaah. Iya. Apalagi yang tidak ada suami, tidak ada istrinya. Ya siapa yang mau dandan dia? Iya maka berusaha ini. Ya yang apalagi yang bujang ini ya kumpul uangnya. Gimana Abdurrahman? Iya, kumpul uangnya. Iya, waktu sudah masuk deh. Iya, insyaallah taala. Baik. Nanti kita lanjut insyaallah taala pada pembahasan mata yata'akkadu. Mata yata'akkada. Kapan di Allahi wa barakatuh.